Ауыл хужалығында һанлы технологиялар. Башқұрт дәүләт аграр университеты студенты Роберт Зиннәтуллин Александр Ежевский исемендәге милли премия лауреаты булды. Мәртәбәле конкурска ул яҙғы сәсеү контроле системаһын тәҡдим иткәйне. Башҡортостан аграриҙарында ла ҙур ҡыҙыҡһыныу уятҡан ҡулайлама хаҡында тулыраҡ киләһе яҙмала. Ни сәсәң, шуны урырһың тиҙәр. Башҡорт дәүләт аграр университеты студенты Роберт Зайнуллин фәнни асыш яһап был әйтемгә яңы мәғәнә өҫтәй. Хәҙер яҙғы сәсеү барышын ябай телефон ярҙамында ла күҙәтергә мөмкин. Сәскес торбаһына орлоҡтарҙы иҫәпләүсе датчиктар ҡуйылған. Бар мәғлүмәт Bluetooth ярҙамында гаджеттағы ҡушымтаға ебәрелә. Хата барлыҡҡа килһә, ҡыҙыл яҙыу сыға. Проект ил кимәлендә лә юғары баһалана. Яңыраҡ егет Александр Ежевский исемендәге милли премия менән бүләкләнде. Был конкурс ауыл хужалығы өсөн машиналар йыйыу йүнәлеше буйынса уҡыған студенттар араһында үтә. Конкурста аҡса белән ярҙам бирелде и ҡалған участниклар белән үзебезнең уйлап сыҡҡан разработкалар белән алмаштык һәм төрлө информациялар алып ҡайттык. Бу технологияларны бездәге менә Башҡортостандагы сельское хозяйствога жеңел внедрей ителәбез. И безнең конкурентоспособность безгә позволяет аны отсызыраҡ, жеңелерәк внедрить и тизерәк, самое главное. Бөтөн аккумуляция научной деятельности безнең мында булғас, без производителдәргә, без шул хужалыҡларға ныҡ яҡынбыз. Яңы технология кеше факторын юҡҡа сығара. Быға тиклем сәсеү комплексы янында орлоҡтарҙың ҡойолоуын күҙәтеп торорға кәрәк булһа, хәҙер контроль IT-системаға йөкмәтелә. Сит ил аналогтарынан 3-4 тапҡырға арзаныраҡ булғанға күрә, был ҡорамал республика фермерҙары араһында ла ҙур ҡыҙыҡһыныу уятҡан. Юғары уҡыу йорто белгестәре фекеренсә, киләһе яҙҙан ул киң ҡулланыла башлаясаҡ. Басыуға сығыр өсөн, киң ҡулланыу өсөн 6 фактор кәрәк инде. Үзебезнең программный обеспечение, чөнки ул ҡыйбат ҡына, үзебезнең жыйыу блокларына, үзебезнең монтаж, колхозларға, хозяйстволарға чығып, гарантия обслуживаниесы, после гарантийное обслуживание, кешеләрне җыйдык, тәҗрибә уже җитәрлек. Яңы система бәләкәй фермер хужалыҡтарында киң аналитика алып барыу, ер эшен сифатлы башҡарыу мөмкинлеге бирә. Махсус ҡушымта ярҙамында техниканың тиҙлеге, барлык технология процесстары күҙәтеүгә алына. Яҙғы сәсеү ауыл эшсәндәре өсөн яуаплы осор. Буласаҡ уңышҡа нигеҙ һалына. Һанлы технологиялар ҡулланыу иһә эш процессын күпкә еңеләйтә. Гөлназ Хайбуллина, Екатерина Тимеряева, Азамат Мөхәммәтшин, Яңылыҡтар.